Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík September 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé dutiya bocóu sótu hoódde híbaye, híbare, híbar fóti usong goittó de aró uggúa dua híbar timor maincóre gúc háiyos en hoiyóre dóri saik gorédde beci. Toi saik gorédde beci óite fare, hamottú udda zaibói. Yían óil motolob óilde ki, híte kiyóre biccác nogorédde Min Aung Hlaing hoódde íte. Héndilla ham ínot biccác nogorá foredde. Maa dile baf nai hoódde ham hodún asé dé, ín óiye dé ín. Toi dutiya bocóu sótu hoódde íte baade, íte loi aró hozzon loiyóre guñça ítarare beci, ei de asé bizinisor zimmadari sóp goijjíl dé diya, kintu maincótti gúc háiyóre gore, de asé nac gorí felaiyé, dóra foijjé en hora. Malaysiar fulice ASEAN or mazé ar ate face ziín dec ókkol asé, Thailand, Borma, Laos wagaira wagaira zendilla asé, dec ínoré beggúnoré mana gorédde, lukongkumu zará gorér, mane lukongkumu hoódde ítara Malaysiar boitta manúic ancto zon dóijje hítara éçe, ar de asé oinno oinno dec bekkúnoré mana gorédde, tuáñra cis yíanoré de asé, manúic ókkol sur gorí ikká loi zar, ikká loi zar, ikká loi zar, manúic ókkol more sire yían lariya. Te tuáñra híinoré de asé sóolo, en hoiyóre dec bekkúnoré hoiyé, ancto zon tará dóijje en hoór. UN or mazé U Kyaw Moe Tun re de asé kuzele hísafe UN or mazé uggúa manúic, NUG ttí lagedde íba U Kyaw Moe Tun re kuzele hísafe kobul goríballai Bormar mazé aijja 4-5 din fán maincé hórtal goríyóre de asé dua zanar, dua de felar. Añára tuáñrar, añárar ekká rahámot goró, añárar uggúa manúicoré tuáñra eçe rakó, añára Bormar hóbor gín ekká tuli dóri faribán, añárar decótta pablik mori zargói de ínor hotá gín ekká tuli dóri faribán, en hoiyóre yían de asé ítar, decótta ókkole bekkúnoré, bekkúne hórtal gorí goríyóre sange sange Aiccá Allah kal hoi hoiyóre de asé giya goró, en hoódde diya. Toi eçe Credential Committee hoódde eçe dec nuwan asé hoilam de, ítara híinoré, bafe sinti saiyóre, zaga yíanor mazé ador gorí to kiyóre kiyé golai no fare. Ar, de asé NUG hoódde híba uggúa besorkari cis. Ítara eçe 193 nán dece, decor manúic asé de ín, dec híin ujutot asé de talla. Ekkán decottí duizon no gola. Toi NUG ttí ezzon, Sai Council ttí ezzon, duizon keéngorí golaibó? Yían ekkán, yían ítara hoódde añárar manúic ekkána gola en hoódde diya. Toi golaibó no golaibó híin aibó de fore, mogor tará golaibó né no golaibó yíanor uore de asé dua da gorí hórtal gorí aijja hodin fán ítarar manúic ókkole UN or hañsé request gorí añárar manúic ókkol tuáñra rakó. Ehóno asé, guarantee ola no dire, osthayi diriya, honó dhoilla temporary. Te talla buli añárar manúic ókkol ekká gorí tuáñra rakó, en ten hoiyóre tarare muke abedon zanai di beci. Rohingya koumottí sebok ín lon sa, hon thaimot mazé maincé ki gorér, añárattí ki gorá foribó. Sai Council military government e, de asé 10% zoriba loibo buli hoór Bormar mazé. 10% zoriba loibo en hoódde. Toi gura decótta maincótti no, decótta manúic ó de asé bec tiya loi saisuri gorédde ítarattú. Ar bidecótti ziíne tiya foicá di feçar, bidecór mazé ziín asé, ín bekkúnottí 10% tiya de asé tax kaçibo en hoór. Toi tiya hí, bideci ókkole tiya, héçe tiya tulé, giyar mazé, bidecór mazé, meeting gorí gorí ore zoma ói ói tiya tulé, ar bout dhoilla ham ókkol goré de asé. Hín bekkún gorí ore foi dibo, mela dibo, hín gorí gorí baro manúic ókkol de asé zaibo. Borma ókkol, oinno oinno koum ókkol zaibo, zaiyóre hítara, tiya ókkol dibo, kintu ekkán cis 2 tikka cis 100 tiya di kinibo. Cissán 2 tiya 100 tiya di kinibo. Ar honikiye 2 tikka cis yián 1000 tiya di kinibo. Ítar cis kinor motolob no. Eçe uggúa saá besedde, meeting hínor mazé Amerikar zodi uggúa saá 1 tiya óile, 8 ana óile, hítara saá uggúa besedde 50 tiya. Maincé 50 tiya diyóre hádde kiyá, budget lagedde, decótta PDF, CDF ókkolore dibálla. Ó Rohingya koum, keéngorí keéngorí maincé thiañ tulér yián só. Éilla gorí thiañ tuliyóre, héndilla gorí sistem goríyóre tuáñra no zo de óile tuáñra sistemor mazé manúic no aibó. Maincé sistemot tuáñrattú gola foribó de. Maincé ziyán hoó yían tuáñrattú fúna foribó de. Tuáñra yó gulam, tuáñrar futiyazi yó gulam, tuáñrar adda badda giyói de híin ó gulam, héndilla gulam bonibálla kucíc no goijjó. Maincór gín fúnibálla kucíc no goijjó. Nize kessú goríbálla kucíc goró, yiáne sobse better de. Raciar pelinor dase dui lombor zimmadar ziba asé, híba mara giyé en hoór, ibare Yukreinor giya maijjé en hoór, Yukreinor dase drone hamla goríyore Yukreinor maijjé, fóti aró 33 zon moijjé ite. Raciar dutiya, leiter dutiya uinji ibar fóti aró 33 zon moijjé, ar 105 zon dase gáil óiye. Yián Raciar moijjé, maijjé de gáil óiye de, inor babote Yukreinottu hóbor zanadde. Óite fare tará hono mikkátti faiyé, noóile tarár manúic asé hoóde 105 zon gáil óiye. Tóile keéngorí keéngorí ere, hontú hone mari, hoikká gorí ere, dec hoikká zargói de, hone zuar barar dóli. New Yorkor mazé Amerikar dase mitin óiye de ere. Giyé de manúic ókkol, bideci, Arabian ókkol, oinno oinno Asianor manúic ókkol, 190 tinnán decór manúic giyé de ere, manúic híinolloi dol óiyore Rohingyar hál báfi soóna, Rohingya ókkol eçe asé de híin. Bana ham gorí bát hái, din zar, rait aiyér, rait zar, din aiyér, híin honó ham noó. Híin honó kamiyabir doroja noó. Mane, to kamiyabir doroja ziyán asé, yián dase nize, nizor koumolla goró de óile becbák maincóttu modot luwa foribó, Allattú modot loiyóre sola foribó. Allaye maincóre muhtáj gorí dibó de, tui taré degói en hoiyóre. Yián dicár de. Te Rohingya ókkol eçe zaga ba zagar minister wagaira ókkol giyé maincé report gorér, UN or dase uattí neeli, UN or rumottí neelile bar kule zagar mazé tuwesum goré, onora hoçé. Onora yó kucíc goró, one endilla honó ekkán goríbolla, yián ekkán buzai de modde. India ar Borma dui decór mazé faisala 70 mitir, 70 kilomitar zagare dase siyolor gira dibo en hoór. 70 no, 44 kilomitar ore siyolor gira dibo India de Borma. Toi gura kula hale dase India de Bormar border foijjé de 1600 or uore, 1700 hañsa hañsi. Toi manúic táke de, ziín ekkán bosobas goré de, eilla mazé bosobasor zaga faiyé de 400 kilomitar. Manúic asá zaba gate banaiyóre fara de, tara de, suguri fara de, edún faiyé de hodún 400 kilomitar. Baki 1600 kilomitar faiyé de, 400 kilomitar koumottú hazok goille de no. Toi íin uddá farai no fare, mane 400 kilomitar ttú 70 kilomitar ainné. 70 kilomitar ttú 44 kilomitar ainné, íinore hámaka dase giya dibo de yián, Indiar uggúa ministere, Monipuror zibá niki minister asé, minister dase kuthot mazé zaiyóre hoiyé goi. Apil goijjé, yián eddu zaga yián gira dido. Ehón hoiyé hotá. Ar asá zabar rasta tutule bon. Ar zodi hoidde yián 44 kilomitar baade yó aró homor mazé bicí zaga táki, e hát gana tukin loiyóre fara fore de. 15 kilomitar anik tukin loiyóre kule kule manúic fara de. Ar manúic ín bekkún 1600 kilomitar ttú 15 kilomitar fulic loi fara zora gore de, giya mane tigor loi fara zora gore de. Toi 1600 ttú zodi 15 óile ar baki bekkín hóraf zaga, ar mura zaga, doijja zaga, fara zaga, héndilla ar iya. Híinottú yó de manúic zon sur goríyore aza gore, etolla ín gira diya fore de. Ala kulli hal, Allah taala bekkúnore hefazot gorouk, baki kucíc goró. UN ot ar giyar mazé zibá fail foóñiccé, fail ibar uore incállah añárar maincé ham gorér. Añárar maincé urusul ham gorér. Mane, Rohingya kuffar ókkol ziín asé, iíne zibá foóñsaiyé eçe fail, fail ibar dase añárar maincé ham gorér ódode, incállah. Joldi joldi oinno fail dase cancel goríyore añárar uore accept goríbo de héndilla zu asé. Baki zetón asé eriya. Allah beggúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.